Бу ресурсный центрга буолаана Ольга Анатольевнаны кытта үллэрэ аһылбысыбытым. 2019 сыллаахта. Миигиттэн тута сразу миигин кытта общение атыттартан кинини башлатым сразу. А так буллааны биһиги уже ол граны кыттаммыт биһиги биһиги лааҕыр олорбутун таһааран лааҕырга үлэтибит. Именно биһиги трудовой оҕо буллаҕына кыра эрдэҕиттэн бэйэтин тугун үлэҕэ туохха уонна бэйэтин тардысытын билиэхтээх бэйэтин тылын культуратын исини кини билэр улаатыахтаахтар диэн. Мин оҕо уһулламмын ыстаадаҕа уһулламмын мин эһэлэрим эһэдэлэрим көрөр этим. Онно көрбүтүн кинилэр ханна хамсаналларын, хайдах этэллэрин. Онно мин оҕо буоламмын, миэхэ эмиэ ол тугунан харахтар хаалан халлаан истим. Онтон билигин манна кэлэммин истэхатыын туохтарын тоҕус марка диэн Арктики ыытарга диэн. Онно дьэ биһиги туох баар улуустан эмиэ кэлэн туох диэн һээдьэ тугун эбээнэк диэн биһиги эбээннэргэ ыытабыт ураах хоту дойду бары кырдьаҕас дьоннор иҥин бары элэктэр Они попросили главы республики Хайаде, содействуйте нам бу биһигини көмүллээбиттэрэ на 2 дня нас на 100 человек Биһиги национальный библиотекаҕа ыыппыппыт. Кэлбит улуустар бэйэлэрин тохторун көрдөрбүттэрэ. Бэйэлэри. Туох мероприятие барара олох наада диэханимын, потому что биһи эбээннэр коллектив диэн ааппыт. Онно булаан эбээннэр буолуохтара эбэҥкилэр, юкагирдэр, даже бу долганнар кэлэннэр кыттыбыттара. Эти смысла диэн эмиэ атын. Бу буоллаҕына просто үҥкүүрэ буолбатах, просто этиирэ буолбатах, бу булаан религиозный туохха киирсэ буолбут. Эти буллаана диэн смысла буолан дьону түмэр диэн. Дьону түмэр. Дьон санаатын, өйүн санаатын барытын. Эдини өйдүүр киһи буллаан буллахтарына любой киһи булан уже бэйэтин тугун ыраастанар, ыраастанар хайыы. Билиҥҥи тохтор эдэр ыччаттаҕына дьоннор даҕаны өйдүөхтээхтэр билиҥҥи смыслын смыслын. Инники киһи санаатыттан буолан иһэн ханныгын даҕаны төһөннөн ыстаадабын сайыннарыам диир буоллаххына улаатан ыстаадаҕын инникин кыра буоллаххына сайыннарар буоллаххына ыстаадан сайдар сайдыа. Бу центрга Вишникова Ольга Анатольевна улахан содействие оҥорбут человек этэ буоллахына киһи проблематын этэ көрөр диэх. Онно буллаҕына кини как будто киһи сорох проблемы киһи объясняет давать, а она как бы сразу видит и объясняет нам и помогает. Киниэхэ уонна кини сотрудниктарыгар улахан махтал этиим этэ.